Is mise Scott. Is mise Catherine. Is mise Ruairidh. Is mise Rona. Tha sinn airson sealltainn dhuibh na seallaidhean brèagha a th' anns an sgìre againn. Fàilte gu sgìre Cheann a Tuath Leòdhais. Yay! Seo Taigh Sholais Rubha Rònais. Chaidh a thogail le David Stevenson ann an 1862. Tha e a' faighinn iomradh sa Guinness Book of Records mar aon de na h-àiteachan as gaothaich ann am Breatainn. Tha còrr air 700,000 duine a' tighinn gun Taigh Sholais gach bliadhna. Wow! Seo Tràigh Stò. Nuair a bha iad a' togail an Taigh Sholais, seo far an robh iad a' toirt an stuth air tìr. Seo breacan a bha gu bhith na phàirt den Taigh Sholais. Chaidh a lorg sa ghainmheach ann an Stò ann an 2016. Seo Teampall Phàil Eòin ann an Eòrapaidh. Chaidh an teampall a thogail san 13mh linn. Nach eil i àlainn? Àlainn. Seo Club Sòisealta Sgioba Ball-coise Nis. Seo manaidsear a' chlub, Duncan. Halò, Duncan. Halò. Bidh tòrr dhaoine a' tighinn gu bingo sa chlub gach seachdain. Tha e a' còrdadh ri daoine gu mòr. Dachaigh an sgioba ball-coise as fheàrr san t-saoghal. Thòisich sgioba Nis ann an 1933. Seo Kenny, cathraiche a' bhòrd. Seo Dolly. Bidh Dolly a' cuideachadh aig a' chlub. Bidh Dolly a' peantadh agus a' dèanamh cinnteach gu bheil am pitch deiseil airson na geamaichean. Hi, Dolly! Hi. Seo Pàirc-chluich Eòrapaidh. Còrdaidh am pàirc leis a h-uile duine. Tha am pàirc ri taobh aon de na tràighean as brèagha san eilean, Tràigh Shanndaigh. Dè mu dheidhinn geama ten-pin bowling aig Spòrs Nis? Tha e fosgailte Diluain gu Disathairne gu 10 uairean feasgar. Seo Anthony Barber. Tha gailearaidh ealain aige anns a' Phort. Abair gu bheil an obair aige sònraichte. Hello. Hello. Stad aig am breakwater son biadh agus seallaidhean brèagha tarsainn an tràigh a' Phuirt. Tha an t-acras orm. Seo tràigh agus cidhe Phurt. Anns na seann làithean bha an cidhe làn bàtaichean iasgaich. A-nis tha na bàtaichean ag obair a-mach à Steòrnabhagh. Seo Café a' Wobbly Dog, gheibh thu cupan tì agus cofaidh agus bèicearachd gu leòr. Faodaidh do dhùbhlan a thighinn a-steach cuideachd. Seo Taigh Dhonnchaidh, tha tòrr ceòl a' dol air adhart an seo. Seo bùth Fhionnabhair, gheibh thu connadh agus biadh an seo. Trobhadaibh a-steach. Dèanamaid an cuairt air a' mhachair, tha tòrr ri fhaicinn. Gheibh sibh am mapa seo ann am bùth Comann Eachdraidh Nis. Tha e ag innse mu eachdraidh is seallaidhean a' mhachair. Seo Bùth Chrois, far am faigh thu rud sam bith a tha thu a' lorg. Seo Paddy le manag gu Nis a tha air a dhèanamh sa bhùth. Tha Ionad Nighe agus Bùth Chàirinis aig an sgìre cuideachd. Tha an carthannas fosgailte Dimàirt gu Disathairne. Seo Cross Inn, far am faigh thu àite cadail agus biadh. Seo Alice is Duncan a' cur fàilte oirbh a-steach. Hello! Seo Pottery Mhìrich a dh'fhosgail 40 bliadhna air ais. Tha Sue Blair a' ruith am pottery, seo far a bheil i a' dèanamh an stuth aice. Seo Taigh-òsta Mhuiridh, tha àite-fuirich ann agus taigh-bìdh. Seo an luchd-obrach a' cur fàilte oirbh a-steach. Seo Clachan Truiseil, tha e nas àirde na Clachan Chalanais, agus tha iad ag ràdh gu bheil bana-phrionnsa air a tìodhlacadh am broinn na cloich. Seall dè cho àrd 's a tha e. Sin agaibh sgìre Cheann a Tuath Leòdhais. Dè mu dheidhinn crìoch a chur air an turas le cupan cofaidh agus pìos cèic ann an Comann Eachdraidh Nis? Sùil timcheall an taigh-tasgaidh agus an tasglann. No ceannaich rud sa bhùth.